Yr hawl i ddŵr glân, diogelwch, addysg, rhyddid, pethau felly rydyn ni'n cymryd yn ganiataol o ddydd i ddydd. Ond o ble ddaw'r hawliau hyn? Wel, dros 30 mlynedd yn ôl, dyma bobl pwysig o wledydd y byd yn cwrdd i drafod pa hawliau dylai fod gan bobl ifanc yn y cenhedloedd unedig. A dyma lunio rhestr o 42 o hawliau i blant allu cael eu magu yn hapus, iach ac yn ddiogel. Un o'r hawliau yw'r hawl i leisio barn, fel mae Fion yn wneud, fel aelod o Senedd Ieuenctid Cymru. Ydy, mae'n rhywbeth ni'n trafod yn rili gyson, achos, wel, ni wedi ffocysu ar iechyd meddwl, y cwricwlwm ysgol ac yr amgylchedd, ond mae hawliau dynol yn dod mewn i hwnna i gyd. Achos, o fi'n specific yn siarad am yr amgylchedd, a ti'n meddwl ar draws y byd, fel oherwydd yr amgylchedd, dim gan lot o bobl dŵr glân er enghraifft, a mae hwnna'n dod mewn i fel hawliau dynol a mae angen i bobl cael dŵr glân. Wrth gwrs, mae yna densiynau ar hyn o bryd gyda rhyfel rhwng Rwsia ac Wcrain ac yn Gaza. Sut mae bywyd i'r rheini yn y gwledydd yna felly? Wel, yn anffodus, plant sydd yn talu y pris eithaf ym mhob rhyfel. Mae hawliau sylfaenol nhw yn cael eu cipio oddi arnyn nhw, yr hawl i fod yn ddiogel, yr hawl i gael bwyd, yr hawl i gael dŵr glân, yr hawl i gael addysg. Mae hynny i gyd wedi ei gipio oddi ar y plant. A thros y byd, mae record hawliau plant yn rhywbeth sy'n amrywio. Mae'n debyg mai Afghanistan, De Sudan, Syria, Yemen a Somalia yw rhai o'r gweithaf i fyw yn blentyn. A dros y byd mae tua 35 i 40 miliwn o blant yn byw mewn tlodi mawr, a 5 miliwn o blant yn geiswyr lloches. Ond i Bowen Cole, sydd â'i wreiddiau yn Rwanda ond yn byw yng Nghymru, sut mae e'n gweld pethau? Wel, wrth gwrs, mae pawb pobl ifanc mewn y gwledydd Affrica yn cael y hawl i mynd i'r ysgol, mynd i coleg, mynd i university os nhw eisiau. Ond anffodus, gyda mwyafrif o problemau mewn y byd ac yn penodol mewn Affrica, yw'r ffaith bod mae yna llawer o poverty a pethau fel yna mewn llawer o gwledydd. A draw yn yr Unol Daleithiau, un o wledydd gyfoethocaf y byd, beth yw hawliau Leila sy'n byw yn Texas? Yn ysgol fi, mae angen gwisgo ID i fod yn ddiogel. I fod yn iach, mae rhaid i pob plentyn wneud chwaraeon. Yn amser chwarae, ni gallu chwarae yn y gym neu siarad gyda ffrindiau. Mae hawliau felly yn amrywio o wlad i wlad, a'r neges i ni yma yng Nghymru felly bod angen ei diogelu a'i parchu.